Asa taalap parumaenta sian bagas ni hulahulanta. Ala na marsibuhabuhai do hita tangkas, naung baen tahean do parumaenta on. Asa sangap ulaonta di bagasan sadari on di na mamungka hita. Anggiat Debata na manjulali, na hundul di tongatonganta di na mamungka hita na mangalap sibuhabuhai sahat tu annon. Rap mangudurhon ianakhonta hita tu bagas joro ni Tuhanta. Mangalap pasupasu parbogason marhite naposona i. Laos simpul muse mulak sian bagas joro i. Di na manjalo manggarar hita di tonga ni alamanta tu hulahula i Raja Tambunan. Asa tongtong Debata na maniroi, Debata na manuturi ulaonta. Mardalan di bagasan dame, marujung di bagasan las ni roha. Antong borhat ma hita di na laho mangalap baen parumaenta tu tonga ni bagas ni hulahulanta. Horas ma di raja i Raja Tambunan. Horas ma amangboru. Horas ma angka tulang, angka nantulang. Tajala, tajala angka hulahulanta, dunong sahat hita. Jadi, mauliate ma di Debata na mangalean ari na tiur, ari na denggan di bagasan sadari on, di parnangkok ni mata ni ari binsar on, raja nami, raja bolon, ro do hami sipargellengonmuna, di na laho manogu borumuna na gabe parumaen nami, di siala ni raja nami, tung nang pe sisongon on nuaeng na tarpatupa hami di ginjang ni biring on, adong do hupatupa hami, raja nami parbue pir, dohot napuran tiar, asa tiar parhorasan panggabean i, nang ringgit na tinopa ni negarana i, songon parsombahan nami, di pamuhai ni ulaonta di bagasan manogu di ari na tiur on. Asa tung songon on pe raja nami na boi tarpatupa hami. Horas ma hamu saluhutna raja i Raja Tambunan. Horas ma hami nang sipargellengonmuna. Mauliate ma raja nami di raja i. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Mauliate huju. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami raja i Simatupang. Di ari na uli, di ari na denggan. Di ulaonta di bagas sadari on, di na ro hamu mandapothon hami amangboru, hipas do hamu di bagasan las ni roha, songon i nang hami pe angka hulahulamuna, tulangmuna tongtong do di bagasan las ni roha. Dison ro hamu mandapothon hami, i ma na naeng mangalap iboto nami sian bagas nami. Las roha nami amangboru. Toho ma hamu anak ni raja, tong do dipasahat hamu angka na uli angka na denggan. Dison dipasahat hamu do di pinggan pasu, i ma boras pir. Tarlumobi ma di hamuna amangboru nami, pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimuna saluhutna, luju ma tong angka pansalongan. Dipasahat hamu ma muse tong dison angka demban tiar. Tiar ma panggabean, tiar ma parhorasan tu hita saluhutna. Tarlumobi ma di hamu amangboru nami tu joloan ni ari on. Dipasahat hamu ma muse tingki sitio siala na tinompa ni pamarentanta. Anggiat ma tong di ulaonta di bagas sadari on, tongtong ma dipasupasu Tuhan. Gabe ma raja nami, asa hutogu hami ma tutu borumuna na gabe parumaen nami sian tonga ni bagas punguan, asa huboan hami tu tonga ni bagas nami. Gabe amangboru. Jadi songon i do inang, di ari na ro salpu nga maen nami hamu. Alai di ari sadari on na gabe parumaen nami ma hamu. Toguon nami ma hamu sian bagas ni hulahula i, asa gabe hot hamu na gabe parumaen nami. Hualap hami ma hamu sian bagas ni hulahula i. Hutogu hami ma tu tonga ni bagas nami. Eta manggi nimmu. Pasahat ma tu laengki. I do tong. Ndang asal manarik ho. Songon i do. Nang pe pariban na i ate. Horas hamu ma immu. Horas hamu ma.